Begitu masuk Batavia, Betawi jadi gambang kromong karena ada dua alat musik Cina. Pertama aku suka gambang kromong karena ya emang awalnya susah sih. Aku juga sempat ngebul gitu otaknya main gambang. Tapi enak kok kalau misalkan udah bisa sampai ke bawah mimpi mainnya. Ayo main gong berdua siapa sih? Iya. Ini mah, ya. Bawa realita. Enong nggak pakai gambang itu tuh kayak sepi gitu loh. Jadi nggak, misalnya kita ngelawak nih, terus nggak ada yang kayak ketukan-ketukan celutukan dari gambangnya itu tuh kayak sepi gitu sih, kurang. Tapi kalau misalnya pas pakai gambang, itu tuh bener-bener yang kayak kita ngelawak walaupun nggak lucu, jadi lucu gitu. Gambang harus di sebelah kiri, kromong harus di sebelah kanan. Supaya namanya disebut gambang kromong, bukan kromong gambang ya. Jangan dibalik. Oke, gambang kromong dilihat dari sisi penonton. Kalau main lenong sama gambang kromong itu tuh lebih apa ya? Lebih susah sedikit, tapi nggak begitu susah. Tapi susah itu yang bikin seru. Kalau ngahian itu dia harus apa? Harus feeling kan. Jadi dia nggak mungkin ngapalin mi mi sol mi re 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 fa mi re, nggak mungkin ngapalin sebanyak itu kan. Jadi dia harus benar-benar feeling. Kalau gendang juga dia ngejaga tempo irama satu grup dijaga sama gendang ini. Karena tuh awal mula aku suka lenong itu tuh karena ada gambang kromong. Sekarang tuh perasaanmu gimana? Kita kan udah nggak punya gambang kromong. Iya, tentunya perasaan aku sangat sedih ketika anak muda yang ingin mengembangkan budaya bangsa, tapi harapan itu dimusnahkan karena tidak adanya gambang kromong. Karena kan sebenarnya orang-orang itu pengen budaya terus maju, tapi kenapa salah satu budaya itu dihapus sehingga kita tidak bisa melestarikan budaya itu. Jadi, kalian itu harus cakep mainnya. Iya. Mainnya bener ya. Iya. Kalau kagak, gua turunin gaji lu. Iya. Saya Bel Boni. Bisa lah, kan gua kecil-kecil cabai rawit. Iya. Perasaan aku tuh sedih karena yang biasanya kita main lenong pakai gambang kromong kan mulai-mulai akhir-akhir ini, tapi sekarang udah nggak pakai gambang kromong, jadinya kurang asik gitu, kurang mantep gitu main lenongnya gitu. Lu itu masih kecil, ya kan? Umur lu berapa? 11. 11 tahun. Lu masih kecil udah kebiasaan buang kayak begini. Enggak, gua yang buang. Bentar, gua lagi ngomong. Harapan aku sih, tentunya harapan aku sangat ingin gambang kromong itu bisa kembali supaya mendukung anak-anak yang ingin melestarikan budaya bangsa itu tercapai gitu. Seneng sih kalau ada yang minjemin gambang kromong, tapi lebih seneng lagi nih ya kalau kita dibeliin gambang kromongnya. Kenapa Jakarta disebut kota keras, tapi setiap tahunnya nambah orang? Karena orang ingin menempuh pendidikan dengan penuh perjuangan. Kira-kira ada yang mau beliin kita gambang kromong nggak ya? Ada nggak ya? Nggak tahu deh.